Helo, Dr Stella Ffaradwy o Coleg y Gwyddorau Amgylchedd a Pheirianneg ac yn darlithydd bioleg cyfrwng Cymraeg. Yn wir, mae rhain yn amseroedd anaferol i bawb a da ni'n gwybod eich bod chi'n meddwl am sut bydd pethau ym Mhrifysgol i'n myfyrwyr. Wel, y peth cyntaf i'w deud yw mae diogelwch ein myfyrwyr a'n staff yw'r prif flaenoriaeth. Mae popeth da ni'n yn ei gwneud yn cael ei liwio gan cyngor y Llywodraeth a da ni'n monitro cyngor yn ofalus. Rydyn ni hefyd yn brysur yn gwneud i'r safle brifysgol yn ddiogel trwy sefydlu mesurau cadw pellter cymdeithasol priodol a threfniadau glanhau newydd. Mae hyn yn meddwl bod pawb yn Bangor mor ddiogel a sy'n bosib. Dydy Bangor ddim yn dinas fawr gyda pharlogaeth uchel. Mae wedi lleoli yng nghanol Gogledd Cymru gyda rhannau o gefn gwlad fwy syfrdanol yn y Dinas Unedig. Mae gennym ni fynyddoedd trawiadol, traethau hardd ac ardaloedd gwyllt cyntefig o'i cwmpas. Fel llawer o bobl a sefydliadau, da ni wedi ystyried y pandemig hwn fel cyfle i ail-feddwl sut da ni'n neud rai pethau ac i croesawu ffyrdd newydd o weithio a technolegau newydd. Da ni'n teimlo'n angerddol am ymddysgu i myfyrwyr yn Mhrifysgol Bangor. Rydyn ni wedi bod yn gweithio'n galed i gadarnhau bod un harbenigedd a phrofiad o ddarparu dysgu ar-lein yn cael ei defnyddio fel da ni'n datblygu yn cynlluniau ymhellach. Felly, ym Bangor, byddwn ni'n cynnig dysgu cyfunol, sef blended learning. Bydd hyn yn golygu dysgu wyneb yn wyneb, lle yn briodol ac yn ddiogel, ond yn ychwanegol bydd na sesiynau ar-lein, profiad arhithiol, sef virtual, a llawer o deunyddiau digidol. Yn yr ysgol Gwyddorau Naturiol a'r ysgol Eigionneg, byddwn ni'n cynnal teithiau maes i rai o'r lleoliadau ffantastig sydd ddim ond tafliad cerrig i ffwrdd o brifysgol. Da ni wrthi yn cynllunio gweithgaredd arhithiol ar-lein i fyfyrwyr sydd ddim yn medru cymryd gwaran yn y gwaith maes yma. Mewn acos lle dydy hi ddim yn bosib i ni redeg gwaith maes oherwydd cyfyngiadau, bydd gweithgareddau amgen yn cael eu cynllunio. Ar ben hynny, dros y haf, mae'n labordau a chyfleusterau cyfrifiadurol ledled y coleg yn gynnwys ysgol Gwyddorau Cyfrifiadurol a Pheirianneg electronig yn cael eu paratoi a'i newid i ganiatáu cael sesiynau ymarferol diogel. Yn un e-bost diwetha, wnaethon ni grybwyll bod ni'n ymwybodol bod ni'n myfyrwyr eisiau dechrau gorau posib yn brifysgol. Da ni'n gweithio mewn partneriaeth efo'r undeb myfyrwyr i greu cyfnod anwytho estynedig a gwell i myfyrwyr. Byddwn ni'n trefnu gweithgareddau croeso datblygu a bydd y rhain ar gael wyneb yn wyneb ac ar-lein i'r rai sydd yn methu bod ar gampws. Byddwn ni'n rhoi gwybodaeth diweddara i bawb am ein holl cynlluniau a datblygiadau wrth i bethau symud yn ei blaenau. Felly, ymwelwch â'n safle Covid a'r cwestiynau cyffredin at bangor.ac.uk. Mae yna groeso chi'n e-bostio ni neu yn trefnu sgwrs os da chi eisiau mwy o wybodaeth neu gymorth.